soir dans la capitale. Conscience décapitée, on verra les dégâts plus tard. Aïe. Mon appart c'est le QG, quand on traîne y'a toujours un frère qui parle à maman. Bon, صديق خوتي معكم يس جيمنج دي زاد. اليوم نتلاقاو في جو هاوليك فوقع اسمه اكيناتور، وحبيت تشوفو وجو تاع اكيناتور. سنشوفو دقيقة خوتي. لو كنت حبيت تشوفو وجه تاع اكيناتور كيفاش عامل، هاوليك. بون فوالا، هذا هو اكيناتور. هذا اكيناتور عاد قريب في مخو. هذا تعطيلو ان بارسوناج يعرفولك دون زين سكوند، في دقيقة يديرلك زعما تخمم على شخصية زعما سول كينغ. يجيب لك التليفون تاعو يقول لك اسكو هو سول كينغ، تقول له يجيب لك واحد العفايس تخشي من تخشي هو جوجل هو فوالا. تخشي جوجل فوالا، تخشي جوجل، تخشي يوتيوب، فوالا تخي فوالا. بون نبداكم مع اكيناتور. هاوليك وتشو كيفاش عامل. هادي اكيناتور اقسم بالله هنايا موف نلعبو. واو. بون نبداكم مع اكيناتور تاعنا. سي بارتي مع لو جو هذا هي قسم بالله. ديجا كيسون اون ديجا. السؤال الاول: ton personnage est-il encore célèbre il est encore célèbre aujourd'hui. متى اسكو مازال مشهور اليوم؟ مازال مشهور، ما باليش. مازال مشهور نورمالمون. Bon, ton personnage est-il de sexe féminin؟ متى اسكو هو طفلة؟ لا خويا، هو راجل. متى هو استنى بس نو ماشي بالعنية. Alors, question 3, ouais. Question 3, bien sûr. Quel lit ton personnage joue-t-il principalement sur PC؟ متى il a PC؟ Non, il n'a même pas PC. Bon, à 14, كتيبة كاين فرونسي، كاين لي لونغ. انت فرونسي، لا لونغ فرونسيز باسكو عربية شوية. مالا قال لك ton personnage est-il français؟ بون فوالا. اسكو الشخصية تاعك تخمم عليها هو فرنسا؟ لا هو جزائري. بون نعرف بزاف بيرسوناج فرونسي تسلب مي شوية. هنا قالك ton personnage vit-il aux États-Unis؟ بون معناتها اسكو الشخصية تاعي لين يخمم عليها تكون في مالي كان لا، اسكو هنا في الجزائر هو جزائري من اصله جزائري فوالا. الوغ اسمح لي باسكو راني لاعب. ton personnage a-t-il un rapport avec le milieu du sport؟ avec le milieu du sport متى هو اسكو هو سبورتيف؟ واش نقول لك يا خويا؟ ما نو معليش نو. جامي شتو دار فيديو، هو يوتيوبر. جامي شتو اسمحوا لي غير تبوجي. جامي شتو. ton personnage a-t-il plus de 30 ans؟ متى دوك اكثر من 30 سنة؟ انا نقول جو نو سي با. متى ما عم باليش يا خويا. كايناتور انت او يخمم زعما يدو هنايا اخمم شويه، خمم جوجل. ton personnage existe-t-il réellement؟ متى وي il existe. ton personnage était dans le domaine de la musique؟ معناتها اسكو يغني؟ non ما يغنيش، هو c'est youtubeur podcasteur. ton personnage est-il un acteur؟ bon اسكو بارسونج تاعي شخصية اللي يخدم فيها اكتور؟ bon non c'est pas un acteur. ton personnage est-il un youtubeur؟ oui ولكن حقا نسقي هو youtubeur. oui c'est un youtubeur. هو youtubeur. alors ton personnage est-il arabe؟ oui عربي algérien c'est arabe. ben voilà, si tu veux pas ton personnage fait-il partie du milieu du jeu vidéo؟ معناتها اسكو يلعب بزاف لي جو فيديو الكترونيك؟ ميلعبش بزاف لي جو، ميلعبش يا جامي شفتو فيديو تاعو لعب جو.
Ton personnage habite-t-il en France? Mais est-ce qu'on fait ça? Ah là là, est-ce qu'on a là? Ton personnage est-il d'origine marocaine? Waouh. Non, bah désolé, hein, c'est pas hein. Ton personnage vit-il au Canada? لا لا اي من مروك صوت لي كندا هدايا لا كيف هدايا من مروك صوت لي كندا ايه قعد هنايا قعد في l'Afrique. Ton personnage est-il bon un bon dos sur la tête? Ah là là, un bon dos sur la tête انتو والو. اي والله. Ton personnage est-il origine algérienne? Algérien. Oui. Ah ça بديت هبدا او هكذا ما باش ولا شيء هو حيزعف بتكلم اخويا كده طول. Ton personnage vit-il encore chez ses parents? والله ما بالي يسكن مع بابا ويما مازال يسكن مع بابا ويما انا نقولك حاجه والله ما بالي je ne sais pas انا ما باليش ما عايش معاه. Ton personnage s'est-il déjà marié? Est-ce que non jamais. Ton personnage ton personnage est-il d'origine d'Amazir? Amazir. Ah ده ما باليش والله ما بالي اسكو اسمحوا لي والله ما بالي اسكو قبايلي انا ماشي قبايلي. Ton personnage aime-t-il un foot un podcast un podcasteur un podcast? Ouais, il fait des podcasts sur YouTube, voilà, il fait qui mène à chouïa. Bon, voilà. Ton personnage fait-il des caméras cachées? Oui, خطأ des caméras cachées خطأ بركة. Ouais. Bon, ton personnage met-il du gaz dans ses cheveux? Du gel dans ses cheveux? Ouais, est-ce que... ne sais pas. Ah, Belich. Ton personnage est-il kabyle? Je ne sais pas. Est-ce que Warbélé. Ton personnage fait-il partie d'un groupe? Ton personnage fait partie d'un groupe. Groupe, non. Ton personnage utilise-t-il un faux nom? Oui. Ah ouais. Ouais. Ton personnage est-il d'origine? Je ne sais pas. Ton personnage a-t-il un gros ventre? Non, ماشي اسمي بزاف. alors c'est كي شكون هذا البرسوناج اللي الشخصية اللي نشوف فيديو voir une vidéo واش هاد المسخره لازم نشوف فيديو باش نشوف البرسوناج تاعي نتلاقاو نشوفو فيديو بعدا نشوف بون عاود جيت ليكم بقى نشوف لا فيديو وهادي ماشي فيديو كما الاخرين بوبليستيك طويله وقديمه قاعد يشوف ازرب فوالا سي بون. هو شكون ديزا جوكر؟ هاولك الشخصيه اللي خدمت عليها هو شمسو ديزا جوكر. فوالا وي راني ربحت جولد. تحب نعاودو لها نعاودو نلعبو نعاودوش نعاودو اخرايا. بسم الله هم كاين بزاف هادوما كوموندي نديرلو نلبسلو هادية لا سمحولي استنى مقدوش استنى خوتي استنى شنو هدايا باش يلبس ما كانش خلى كيما راه هوايا. بون نعاودو لها. Bon, ton personnage s'habille-t-il avec des vêtements de fille? Luki بس كيما الطفلة. Non. Non.
Mais باش كيما الطفلة non, un bec parmi. Alors, ton personnage est-il devenu connu grâce à Internet? Ouais, ولا مشهور أجل Internet, oui. Ton personnage fait-il partie du milieu du jeu vidéo? Non. Bon, voilà. Ton personnage est-il dans le domaine de la musique? Oui, il fait Rani. Ton personnage est-il noir de peau? Non, il n'est pas noir de peau, voilà. Ton personnage est-il arabe? Oui. Ton personnage est-il les cheveux bouclés longs? Ah là, la main de cheveux bouclés. Ton personnage fait-il des concerts? Oui, il fait beaucoup de concerts, oui. Ton personnage est-il origine de Maroc? Non, je suis Maroc. Marésil. Je ne sais pas. Bon, non. Attends. Non. Ton personnage né en France. لا هنا بدا عايش في فرنسا. زدنا في الجزائر مي عايش في فرنسا شايف. Ton personnage est origine algérienne, oui. Ton personnage chante-t-il des chansons françaises? Oui. Ouais, il y a né des chansons françaises, oui. Bon, voilà. Ton personnage porte-t-il une casquette à chaque concert? Lequel il porte des casquettes à chaque concert? Oui, il porte une casquette à كل concert يغني des casquettes. Ton personnage a-t-il un nom de scène contenant de lettres? De cette lettre? Non, je ne sais pas. Bon. Ton personnage porte-t-il des lunettes de loufoque? Oui, je crois, oui. Ouais, loufoque. شي نواظر حاجة سولكينغ. وي هاو ليك شخصية اللي كنت نخمم عليها بغا سولكينغ وانا نقولو يعني بعد اونكور ردود اخرى فوالا هادي هي. بيبليسيتي خوتي. سامحي خوتي داك البوبليسيتي. بون خوتي متنساش بك تابوني لاشين تاع يوتيوب وكليكيو هنايا ماشي هنا وتجيكم ابوني وكلش وتعرفوا كاع لاشين تاع يوتيوب. راني 3 شين يوتيوب يانيس مونستري كينغ يانيس مونستري جيم يانيس جيمنج دي زاد هادية ودخرى يانيس مونستري دي زاد ودخرى يانيس سبور دي زاد. ايا تهلاو في روحكم.